Hello family members, apni khan ke koi na aha nisna, Happy Aoleang Festival. Date 1 to 6 April 2026. Etu major te April mohina te eneka moi khan la festival thake. Sob jati laga festival thake. Hoile bi moi khan Konyak aro Phom laga tu hoile April mohina te thake. Etu nisna moi khan first date 1 te tu hoile, moi khan kauri khan morabo, noile ki ki kisim kuribo. Hoile bi date 2 te tu hoile kun bi kheti te najai na, tate chonga kati na, mangso khan banabole, noile tu puila puila forefathers time te hoile tu mutu khan dhalibole eneka chonga banai, ena la date 2 te na thake. Date 3 te tu hoile moi khan la sati pusti alag alag khandan manu khan noile pauri thia khan etu khan yad kore. Noile to ghor manu khan maiki khan na, moi laga bhuini didi khan etu nisna jai ja khan ke yad kura laga din date 3 te na thake. Date 4 te to hoile kheti te kisim, bhal kisim eneka lagai. Etu to hoile blessing karne date 4 te na lagai. Etu date 4 la rati te to hoile ki moraise noile nijor te ki ase etu kati na, etu phak kuri na khai na, ghor neighbors khan ke. Etu nisna aji moi mangso kati bole ase. Ghor osor osor khan ke sob moi khan colony ke phak kuri bole ase. Tai khan para bi dibo, moi bi eneka di bole ase. Etu karne apni khan ke etu kata dekhai dibo. Sabi mangso etu ase. Etu mangso tu hoile ghor osor khan ke kati bole ase. Etu ekta ase, aru bi dekchi te bi banai na ase. To etu tu 2 kg ase. Apni khan bi believe nokuribo, sabi bishi dangor ase. Etu kati bole ase. Aro ena kurina tai khan para bi loi na ahibo manu bi, moi bi dibo. Aro etu dia tu puila puila tu hoile apni khan ke bi video te dekhai thakise. Moi tu widow khan ke di thakise. Manu khan tu hoile tai khan kha loa khan ke eneka di thake. Hoile moi tu widow khan kun ke, kun para kauri mora nai, noile kun ke mangso nai, tai khan ke di thakise. Hoile bi aji tu moi tai khan ke bi dibo, hoile bi dusra manu ke bi dibo. Etu video tu last tak sai thakibi. Moi kile video update kura nai koile tu moi laga internal store memory sob full hoi jaise. Eku video khan lobo napara hoise. Etu karne moi video etiya bi 6 minute hi bachi na ase. Etu para apni khan ke khata video dhali bole ase, hoile bi sai thakibi de. Etu kata tu apni khan ke ekla ase, etu para kati na te, kata time te dekhabo naparibo, hoile bi kati dia piche te sabi. Etiya kati bole karne shuru kuri ase. Pakai dia ase de etu. Etu ase, bishi dangor dibole koshish nokuribo lage, enakai dibo. Etu na kati na rakhi na ase. Ekta manu ahibo, ekta dibo, ekta manu ahibo, ekta dibo. Etiya ekta manu etu loi na ahi na ase. Etu dise, etu tu kile koile matha, matha ase koina etu di na ase. Etu kun ahibo tai ke dibole ase. Ghor para ulai jai ase. Etu mangso phak kuribo. Ekta, ekta. Ekta, ekta di dibo. Etu khan ghor jabo. Etu video tu hoile apni khan nijor jaga te bi alag alag jaga te scheme etu di na thakibo. Moi khan Okha Duyai koina moikhan area laga Mopong Hongkong laga range te rasta bishi bia ase. Sob driver khan para jane, sob public khan para jana nisna. Moi khan ke etu 48 Mokha NPP MLA Shri A Nyamnyei tai para scheme etu dise. To etu karne Mopong Hongkong Youth Organization aro Mopong Hongkong Students Union moi khan kinika satisfied ase na nai, nohoile tu moi khan bhabana nisna khundi ase na nai koina sabole karne ahi na ase. To etu rasta kinika khundi ase, nohoile thik ase na nai koina moi last te etu video tu update kuri thakibo. Hoile bi aji tu moikhan sabole ja etu apni khan ke bi dekhai dia ase. Aro kali bosong moi feedback kinika ase etu bi apni khan ke di thakibo. Thank you so much everyone.